Ningokuuzani zathu amene nawo kuno ndi comrade Sheikh Omar komanso ndi comrade Kambanje, ine ndine Maganga. Tabwera pano ngati ma concerned citizen makamaka ifa ya kuja kuti kudziwa kuti tidali ndi zisankho pa 16 ndipo tinavota, ndipo zisankho zimenezi tikunena pano malizatsi anzathu akumeka kulandira komanso madera osiyanasiyana kutumiza. Tabweretsa nkhani imene ili pakati pathu pa tsiku la lero ya mtendere. Tifuna kuti tabweretsa nkhani yoti tilimbikitsane pa nkhani ya mtendere. Komano tisanafike konseko tisanatambasule zimene tabweretsa pakati pathu tsiku la lero, ndikufuna kuti ndingowapempha amodzi ngati alipo kuti mwina atsegule ndi pemphero. Kapena Sheikh Omar, you can start with a prayer. You can pray for us. Allah, tukupempha panthawi ino imene tayitanizana mukanyumba kano pemphero ya dziko lathu munyengo imene tili muchisankho, kukhulupirira kuna kuti inu Ambuye Mulungu mukuziwa zimene zili pakati pathu, komanso mukuziwa amene asogolere dziko lino. Ndetu kukupemphani Ambuye Mulungu kuna kuti bweretsani mtendere komanso ndi zipatso zokoma m'dziko lathu la Malawi. Tapemphera. Amen. Amen. Anthawi ino ndapasa Kambanje kuti atiwerengere komeni yathu imene tabweretsa masanano. Thank you very much, Comrade Maganga. I have also to acknowledge the presence of the media. Greetings. Greetings, gentlemen. I hope you are all well. First of all, let me introduce myself. Most of you here, this is not a new face. My name is Comrade Edward Kambanje, the chairperson of the Concerned Citizens of Malawi, the People Power Movement. Here with me in front, we have Dr. Maganga, who is our coordinator, and we have as well Sheikh Amanoma, who is our administrative secretary as well. So allow me to take you through a statement which we have issued from the Concerned Citizens of Malawi regarding the situation which we are in as a country. So allow me to go through this statement which has been issued here in Blantyre, the commercial city of Malawi, a call for calm and peaceful conduct during the electoral process. Fellow Malawians, as a nation, we stand at a delicate yet a defining moment in our democratic journey, particularly following the general elections held on September 16th, 2025. The ongoing electoral process is not only a test of our institutions, but also a reflection of our collective maturity and conduct as patriotic citizens. With the voting concluded peacefully across most polling stations, achieving over 60% voter turnout, despite some minor disruptions, such as the delay in opening of some polling centers, slow in transmission of results to the main tally centers, the focus now shifts to the critical phase of tallying, verification, and the result announcement by the Malawi Electoral Commission. As concerned citizens of Malawi, we support the Malawi Law Society, MLS, statement issued yesterday on 17th September 2025, which echoes the urgent need for all stakeholders to uphold the rule of law, reject premature claims, and ensure the integrity
of the process, we join our voices to reinforce this call. The Malawi Law Society has rightly emphasized that only Malawi Electoral Commission MEC, as the only constitutional body mandated under Presidential, Parliamentary and Local Government Elections Act, holds the authority to officially declare the results. We commend the Malawi Law Society for highlighting the legal imperative of transparency, accountability, non-interference, which are fundamental principles of our democracy. It has come to our attention that some political parties, some candidates have prematurely claimed victory before Malawi Electoral Commission has completed its task. We strongly condemn such actions, as they are not only undermine the integrity of our democratic processes, but also carry a dangerous potential of fueling unnecessary tension and provoking violence among our citizens during this crucial period. We therefore call upon all political leaders, supporters, and Malawians at large to exercise maximum restraint. Let us remain patient and allow Malawi Electoral Commission to complete its constitutional duty of tallying, verifying, and announcing results in an orderly, transparent manner. In full support of the Malawi Law Society's position, we further urge MEC to expedite the elections process without compromising accuracy or fairness. With the legal deadline for presidential set for September 24, 2025, and ongoing updates promised by MEC on a regular basis, swift actions is essential to prevent any escalation of public anxiety. Therefore, our appeal is simple but firm. Let peace prevail. No political ambition is worth the blood of any person. Let us all reject provocation, rumors, and misinformation. Such unauthorized publication or partial results are not tolerated, and instead we call upon the citizens to unite in safeguarding peace and stability that our nation so greatly deserves. Violations of electoral laws should not be tolerated, and we call upon law enforcement agencies, authorities to vigilantly protect and safeguard this process. We urge all stakeholders, political parties, religious leaders, the civil society groups, the media, and the general public to continue promoting calm and the mutual respect as we await for the outcome, the official outcome, that is, the voice of the people as expressed through the ballot must be protected and respected in line with our Republican Constitution. May God bless Malawi and guide us through this crucial period with peace, wisdom, and unity. Thank you so much for listening. This is a statement from the concerned citizens of Malawi, but allow me again to express this in our vernacular language, Chichewa, kutino anthu enaso amene ali m'midzi mwina athe kumva zimene tikuyankhula muchikalata chimene ifeyo ngati nzika zokhunzidwa za dziko lino la Malawi zimene takhalapo tikadalipo komanso tilimo muno timafuna kuti tifotokozere dziko lonse la Malawi kunena kuti tili munyengo imene ili yovuta kwambiri ngati dziko komanso yofunikira kuti tisamalitse pa zimene ifeyo tikuchita ndi muzimene tikudutsamo makamaka munyengo ino imene tangoponya voti pa 16 September. Mukonza kugwirizana nane kunena kuti dzuloli anzathu a Malawi Law Society anatulutsa chikalata mogwirizana ndi malamulo kudzudzula mchitidwe wa andale ena amene amabwera pagulu nkuziyamikira kunena kuti iwo awina.
gulu linaso kubwera ifeso tawina ife zimene zikunena kuti sizoona ndipo tikugwirizana nawo Malawi Law Society kunena kuti ndithu izizi sizikufunika mu nthawi ino. Tikufunika ngati dziko tiyeni ndithu titsatire ndondomeko zonse zimene zili m'malamulo a dziko lino. Mukudziwa bwino inu kunena kuti bungwe la Malawi Electoral Commission ndilo khalo limeneno linatsimikizidwa ndi malamulo akulu a dziko lino kuti no akuyenera kuulutsa zotsatira zotsimikizika zachisankho. Chotero tikupempha andale onse kuti akamawauza masapota wawo alikonde dziko lino asawauze kuti tawina zotsatira zimenezi zikutipatsa mphamvu yonero tikhoza kuyamba kumasangalala, koma pokhapokha adikire Malawi Electoral Commission kuti no atsimikize za zotsatira zimenezi. Chifukwa tikunena ife kunena kuti ndi bwino kuwauza masapota kuti zotsatira izi ndi zosatsimikizika. Ngati mmene nyumba zina mukuchitira ndikuthokozeni sono kunena kuti mukuchita choncho, mukumanena kuti these are unofficial results kuwauza masapota athu. Nde ife mchomwecho tikufuna kuti mdziko muno mukhale bata. Sitikufuna kuti mdziko muno anthu ayambe kukokana chifukwa uyu ngati akunena zokuti wawina inenso ndawina. Tsopano lifali amene akubwera akadzanena zokuti wawina ndi uyu. Mukuganiza kuti anthu adzaulandira bwanji uthenga umenewo? Tiyeni tilikonde dziko lathu. M'malamulo munakhazikitsidwa masiku 7 amene tikuyenera kudikira zotsatira zachisankho. Ngati sindikunama I think pa 24 ndi deadline imeneno bungwe lazo likuloyendetsa zisankho kupyolera m'malamulo lidapatsidwa kuti asadutse nyengo imeneyi dziko lisadadziwe zotsatira. Tikonza kumaona zimene zikubwera zalembedwa m'makhomamu, tikonza kudziwa kuti ine ndi amene ndikutsogola, koma zotsatira zimenezi zisatipangitse kuyamba kuchita chiwawa kapena kukangana ndi anthu amene nomwina sanachite bwino kuchisankho chimenechi. Ife nkhani yathu ndiyophweka kwambiri, ndiyongofunira dziko lathu mtendere. Tikufuna bata ndi mtendere mdziko muno. Sitikufuna kuti dziko lino kubwere wena atilowerere chifukwa chokuti tayambokokana nkhani ya zisankho tinayamba 1992 tinali ndi referendum tinavota, 1994 tinavota matipate komanso tavota zaka zambirimbiri mbuyomu, tasinthapo maboma, sitinaone zovuta zinali zonse. Amene waluza amavomereza. Titengereponso mwayi kunena kuti awo amene adakhale kuti atchulidwa kuti aluza avomereze kuti atani kodi aluza. Sikoyamba munthu kumva kuti waluza chisankho, komanso sikoyamba kumva kunena kuti dziko likuchititsa zisankho. Ndiye azipani chonde tisasokoneze bata imene tili nayo. Ndiye ife timangofuna kubwera pano kuti makamaka nkhani yayikulu tilimbikitse bata ndi mtendere mdziko muno. Ifeyo nda Malawi amene timalikonda dziko lathu, sitikuyembekezera kunena kuti no tidzamve kuti munthu wina wataya moyo chifukwa cha nkhani ya zisankho. Kawiri mudzaona kuti ino ndine tikutaya miyoyo yathu, mapezeka zokuti takumana ndi mavuto chifukwa cha nkhani ngati zimenezi, koma iwo eni pamapeto amagwirizana kumapatsana chanza kumatengana m'magalimoto, ife tikukwera maminibasi, ifeyo tikuyenda wapansi. Ndiye tisalole wachipani wina aliyense kayali ndi mphamvu za mtundu wanji kuti abwere pagulu azizipanga claim kuti iye ndi wowina kapena wawina, atalengeze zotsatira zachisankho ndi Malawi Electoral Commission. Timvetsetsane pamenepo, tiyeni ndithu tisunge bata. Kudikirira kwa 1 wiki kusatipangitse kunena kuti tiyambe kukokana. Pali magulu ena akumveka kuti ya ine koma ndipita kwakuti ine nkapanga zakuti, ine ndipita kwakuti ine nkapanga kwakuti. Dziko linolo ndilabata ndi mtendere, ndipo timakhulupirira Mulungu, timakhulupirira umodzi, sitinayambanepo. Ndi ndimafuna kuti anzangawa mwina ayikirepo ndemanga pa statement imene takupatsana atulangani kuti no masanano tilumikizane ndi ena onse kunena kuti ife chathu timene tikufuna ndi bata ndi mtendere. Thank you so much. Thank you. Nkhani imene tikufuna kuyambira makukamu, kumaofesi, misikamu, kumachalichi, ndi kwina kulikonse kumene tili, ndi yonena kuti kukhale mtendere. Tikhale ndi mtendere, kukhale bata. Pa nthawi ino imene tikuyembekezera zotsatira titatha kuponya voti. Monga kambira nzathu a Malawi Law Society kuti tisunge malamulo, monga amene malamulo amayankhulira kuti tikaponya voti pamakhala masiku amene ali malamulo amene amapatsidwa kuti athe kuulutsa
malizati sazisankho. So chimene aona nchonena kuti since dzulo pachitika zinthu ziwiri zitatu zodabwisa makamaka pa nkhani yoti wina wabwera kuti andawina ndine, wina sawabwera ndawina ndine. So pakhala ngati kuti pali ka tension pang'ono kamene kakubuka. So ife tikulimbikitsa kunena kuti abale ndi alongo pamene tikudikira zotsatira zazisankho tikhale pabata ndi mtendere. Monga mene akambiri chairman athu akambanje kunena kuti dziko ndi lathu. Tisalole kuti pakati kese mwazi kapena mpaka kumakhani maganizo ena chiwembu oti mwina tikangane chifukwa cha zazisankho. Masankho amabwera komanso amapita. Tikuwapemphanso abale athu akumeki kunena kuti tikudziwa kuti ali pa pressure komanso mwina akumva zinthu zambiri zimene zikuchitika. Tikuwapempha kuti agwire ntchito yawo mwadongosolo labwino, mwansanga, mosakondera mbali. Agwire ntchito yawo imene akugwirira, asakondere, asapangise zinthu kukhalanso za slow, koma kuti zonse zikhale bwinobwino. Tiyena Malawi tisunge bata, tisakangane, tisamenyane, ndife ana akamodzi. Mulungu wathu ndi mmodzi, dziko lathu ndi limodzi. Tisaonongeke chifukwa cha ndale ayi. Andisangalatsa kwambiri akambanje anena kuti nthawi zina chimene chimachitika nchoti anthu masapota amatha kumenyana, koma pamapeto pake anzathu andale amene amapikisana amazagwirizana. Wina wataya moyo, wina wasokoneza zinthu. So we don't want that. So let there be calm and tranquility in this nation of Malawi. We are one people, we are all Malawians. Let's live in harmony with peace. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Mene mwamvera ine sinanga ndinama noma. Ndemanga pang'ono pankhani mene takuitana nanu ino atolankhani kuna kuti inu ndife ndamene tingamange Malawi. Chifukwa dziko lathu la Malawi mukatulusa uthenga kapena kufitisa uthenga kunja, Amalawi amatenga chomwecho chimene tayankhula. Ife pano tikuyankhula kuna kuti kuyambira kumpoto chigawo cha pakati kuno kumwera ndi dziko limene tonse tikukhalamo. Ine ndikachoka kupita kumpoto ndine Malawi, ndikachoka pano kupita chigawo cha pakati ndine Malawi. Nde taona zisankho mene zikuyendera, komanso timanena ife ngati okhulupirira ngati Malawi kuna kuti dziko lathu la Malawi ndilopa Mulungu. Andale asatisiyanise kuna kuti chifukwa chona kuti tili munyengo ya zisankho, kuna kuti nayambeso pano kuganizira kupanga za upandu kapena kukonza kuna kuti akuti akaluza ife tikathana nawo. Tamva kale mene ayankhulira comrade Edward Kambanje kuna kuti pali azipani zina amene akubwera kumaziyika sopano kumayamba kumasangalala kuna kuti tawina ndife. Zinthu izizi zitha kupangisa sopano kuna kuti chisokonezo mziko mwathu musakhale peace. Ndefe tapempha Amalawi onse kuna kuti amene timalikonda ziko kuna kuti nthawi ino ndiona kuti tipemphere kwambiri, komanso tilikonde ziko lathu, komanso anthu asatitume asatinyengerere ndi kandrama kochepa kuna kuti tikasokoneze mmalo kapena tikasokoneze misika yathu kapena malo athu ena, chifukwa chona kuti Malawi ndi wathu. Amene abwere tiye tivomereze kuti owina ndi awo, oluza ndi awo. Limene ndiye tizaona kuna kuti ziko lathu talikonda. Koma taona zisankho zimene zachitika, chisanzo titakupasani pa Mozambiki. Panachitika chisankho mezi 3 yapitayi, tinaona kuna kuti amene amavutika kumene kucha ndiwana anaona kuti very innocent people samaziwa chimene chikuchitika. Mene ayankhulira Kambanje kuna kuti andale etu ndi amozi, tikamaliza zisankho izi kuti aulusa kuti owina ndi wakuti mwaona anthu osaja akhali imosi. Pamene ife makuka musopano tikhatavulala, ena tapeza ifa, ena tapita mchipatala. So ife sitikufuna ngati concerned citizen khalidwe limeneli tikuleseratu kuna kuti Amalawi
tiye tilikonde dziko lathu, and this is a time kuna kuti tivomereze chifukwa pa chisankho china chilichonse pamapezeka wina woluza. Izi zinde tivomereze kwa wina aliyense amene akutimvera pano Malawi, wina aliyense tisaloledwe kunyengezedwa ndi anthu andali kutituma kuti tikaononge zinthu zimene zili zathu, chifukwa Malawi ndi wathu. Ndi mawu amenewa ngati pali mafunso awiri atatu tikupaseni mwayi atolankhani kuna kuti mutha kutifunsa, koma ife cholinga chathu ndikuna kuti Malawi akhale Malawi, tisamuononge Malawi wathu. Zikomo kwambiri Sheikh Amanoma chifano cha ndemanga imeneyo. Ndikhulupirira kuti zamveka. Amene ali ndi makutu amve, tisaone ndithu munthu wina akubwera kuti atiyambanitse. Ife Amalawi ndife anthu amene timakonda mtendere. Azipani amachoka chipanichi kulowa chipanicho, ife tikuona muli azipani zina mdziko muno amene asintha zipani mwina ka 15, ife tikuona amaoneka ngati akuyambana, koma kuyambana kumene kuja nkongofuna kutisokoneza ife osatira. Ndezi satipangise zimene zizi kuti tiononge dziko lathu. Tili ndi ana, tili ndi zochita zambiri mdziko muno, kula anthu ena akupanga business. Ndikunena pano ndeti business yaima, anthu sakupanga malonda chifukwa akuopa kuti kodi auji akauza kuti alephera zikhala bwanji. Koma ife pano tinenese kunena kuti chitidwe wachitika zulo uja ife sunatisangalase, andi tikugwirizana ndi Amalawi Law Society chifukwa chopanga kondemu zimene zija. Komanso tipezepo mwayi kufunsa achipembedzo, inu amipingo, chonde likondeni dziko lino, musamabwere mu nthawi imeneno zinthu zili tayali. Nthawi yofunikira mapemphero ija ndino, nthawi yofunikira kusala kudya ija ndino, kuti dziko lathu likhalera bata ndi mtendere. Taonapo amipingo amathunthumira zinthu zimene mwina mwake sizili kwenikweni direct affecting anthu ovutika kumizi. Tikufuna amipingo okhawa amene akutumikira Mulungu abwerepo era azidzudzula zinthu zoyipa ngati zimenezi. Sungakhale mkulu wa mpingo basi kumangotsatira kudzudzula zokazoka zosaziwika bwino, koma nkhani yeniyeni yokhuzana ndi bata ndi mtendere ndi nkhani ya Malawi wina aliyense. Sitikufuna kuti dziko muno mukhesedwe mazi kwa ife anyamata amene timagulisa mayunisi mtaunimu, ife amene timakwera maminibasi, ife amene timayenda kumadya mizimbe na amayenda kumapita ku nyumba, ife amene takhala zaka zonsezi tili nyominyomi mmakukamu, kuti wina wake amene amakhala muyeyakoni, amene amakhala akuyendera magalimoto opuma akatiyambanise tizikamenyana. Zimenezo zisachitike, ndipo ife tisavomere. Amalawi tiyeni tisunge bata ndi mtendere. Uthenga wathu ndi wabata ndi mtendere. Aliyense mukamuona akubwera kumadana ndi mauthenga ngati awa, mudziwe kuti amene ndi wansulizo, amene yeye ndi munthu kuti alibe khalidwe kapena kuti salifunira dziko lino zabwino, chifukwa ena sangalephere abwera kuti iye amene onde kuti awatuma alipo ena ake amene akwatuma kuti no azikayankhula zinthu ngati zimenezo. Koma nkhani yabata ndi mtendere si nkhani yokutinso munthu ungachite kutumidwa yayi. Andi kutumidwa kosungakhalepo fa chonena kuti ife sikoyamba kubwera malo ngati ano. Bungwe lathu limabwera mwina every 2 or 3 months kuyankhula pa nkhani zimene zikuaphinja Amalawi. Mukadzaona tatsekula kukamwa ndekuti chilipo icho chimene chafunika kuti titsekule kukamwa. Si ife anthu aja timangotulutsa maodiyo kapena chani tsiku ntsiku, koma tikabwera zindikirani kuti palipo pamene tikufuna kuti timvetsane. Ndiye mafunso awiri atatu kenako mundilole kuti no ndanzangawa titseke tikaone zina tidzikamvetsera mavoti mmakukamwa. Thank you. Alipo mafunso tena bwere maso mwina kapena mimi mtu na watu mwina majabo kapena maso matalipo Abweretsa. Okay, in a casino video here, I think the issue on the condemn mwina isaita mdziko lathu tikumapanga enforce malamulo amene tili nawo ayendetsa ntchito za chipani, malamulo otsogolera ntchito za chisankho, kuti those parties amene akukhudzidwa ndi what happened yesterday should face the law as concerned citizens mukuyima pati on that call. Zikoma. Palibe?
ndeti yankhe funso la Kassim Audi ndizoona kunena kuti kumalawi kuno zambiri timangonena zoti zisitu kugwirizana nazo AI ino amene muli adindo kulizionetsetsani kuti izi zisachitikenso koma muona kuti nkhalidwe umene ukupitirira. Ndikufuna ndikutsimikizireni Aubi kunena kuti nkhani imeneyi ili malamulo komanso alipo amene anapatsidwa mphamvu yowayitana anthu amenewa mwachitsanzo ngati bungwe la Malawi Law Society lili nazo mphamvu zokuti ngati pali ena amene akuona kuti malamulo a dziko lino sakuwatsatira bwinobwino yo amabwera ndikukakumana nawo. It's either engage them, kukumana nawo ndikukambirana nawo, or it's either a call like a statement which they have issued. Komano kumbali yonena kuti sitimaona kuti kodi chikuchitika ndi chani, iyoyono ndi nkhani yokukhuzana ndi amene ali ma authorities iwo. Chimene ndingafunse pano nchonena kuti ife ngati ma concerned citizens takhala nthawi zonse tikumanena kuti akuluakulu tatiye tizitsatira malamulowa, tatiye tizipanga implement, let us be a country imene no tizipanga respect malamulo athu akulu amene akuchita zimene zija ngati ife ma concerned citizens. Ifeyo stand yathu ndionena kuti anthu amene aja amafunika ayitanidwe, afunsidwe, ndipo apepese anene kuti sitipangazo zinthu za mchitidwe umenewo. Chifukwa that's the way to go. We should not accept anthu adzingobwera nkumayankhula za kukhosi momasuka motero. Inde nzoona kuti tili mu democracy, koma tu democracy ili ndi udindo. Timakumbutsidwa kunena kuti democracy imene tikuyipanga enjoy lerolo isatipangitse kuti tipangenso infringe ma rights anthu ena. Chifukwa ngati ineyo ndikakhala kuti lero ndachita zinthu zina zokuti zondisangalatsa ine mwini osaganizira za maufulu anthu ena ndeti ndikulakwa, mudzaona kuti kwina ndikhonza kuyambitsa zipolowe chifukwa cha lilime langali. Koma panopa tipezere mwayi ndipo tikubwereza kunena kuti aliyense m'Malawi muno amene akutimva tiye tisamalitse kayankhulidwe. Pali zinthu zambiri zimene ife takhala tikudikirira, vote yomwe tinadikirira for 5 years. Can we not wait for 1 week kuti timve zosatira? No. Tiye ntalole awa agwire ntchito yawo bwinobwino, komanso pasabwere gulu lina loti atupita ukasokoneza amene kumina alinzo linga zina ife sitikuziwa zongofuna kuti asokoneze. Ndefe tikunena kuti wina aliyense ngakhale nthambi zachitetezo zionesese kunena kuti wina aliyense amene azibweretsa ma statement ofuna kusokoneza bata ndi mtendere ameneyo aziyankha mlandu. Thank you so much. I think apa ndakuti palibe sena taonerano Malawi nkhani imene ndabweretsa pano ndionena kuti tikhale ndi mtendere umene Mulungu anatipatsa kuyambira pachiyambi ngati Malawi. Tikondane. We are calling for calm and peaceful conduct during the electoral process. Anzathu andale mau anu asabwere mwalezala kapena mamoto chifukwa akhoza kuononga dziko lathu la Malawi. Tiyanjanitseni ngati dziko, tikonde dziko lathu. Uthenga umene nabweretsa akumekize tikwapempha kumaliza kuti chonde onesesani kuti ntchito iyi ikugwiridwa mwaukadaulo komanso mosakondera komanso mwamachawi kuti zithandizire kuti maganizo anthu akhazikike komanso maganizo anthu asakhale obalalika koma mtendere.